Evo jutarnji mraz, 7 sati ujutro, Raštika se uspavala još, dok se probudi, vrtlar se budi. Ranom zorom ja se budim, ranom zorom ja se budim. Ha. Sada. Ujo. Hej. Hej. Ujo. Hej. Hej. Ujo. I faka, sad ćemo pojebat led. Džanga, džunga, džugi, džaj, ging, gong. Ovo je hrvatski čaj čung. Nakon što ste se ujutro, nakon jutarnog sranja, isprdili ste se. I onda vrijeme je za probijanje leda.